Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, mũsyaĩĩsya. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ saa sya ũkũnengelelya vilingi wa maũvoo. Mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mũandu Wavinya Ndeti kwoloota nzama yake ya maminista. Nzama ya ũandĩkani mbungenĩ ya katĩ kwambĩĩsya kũthũima ala mendekethetw'e kũũngamĩa mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ nene. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama kũweta kana e silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ. Na mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kwendeka ũsyĩmane na ngui ĩla yũwaĩte andũ elĩ kũya Masalani Kibwezi, kaunti ya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Mũandu Wavinya Ndeti nĩwoloota atongoi ala mekwĩthĩwa maminista ma mĩvea kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ yake, na vala mekwatiw'a kũthũimwa nĩ mbunge ya kaunti ya Masaku mbee wa kwambĩĩsya wĩa. Aineena ĩtina wa kũnengane masyĩtwa aa, ngavana Wavinya nĩwaweta kana nũendeeie na kũlũngalya maũndũ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ yake mevo ma ũkolany'a wa koti ala waweta ta matanaĩ mailu, o tondũ mwandĩki witũ Joseph Kĩtheka ũkũelesya. Good evening, everyone. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti e mwamba na mũnini wake Francis Mwangangi Kilonzo nĩwatangaasa nzama yake ya maminista ala mekwĩthĩwa maimũtetheesya vandũ va ĩlungu ya myaka 5 kũthũkũma ene nthĩ ma Masaku. Kũatĩanĩa na mĩao ya katiba kaitũ ka 2010, nĩnatangaasa maminista. Masyĩtwa ala Mwandu Wavinya Ndeti ũvikĩa kwendekethya nĩ kenda matwawe mbungenĩ ya kaunti nĩ kenda mavĩtũkĩthw'e kana kũleanwa namo nĩ vamwe na Consolata Mutisya, ũla wasakũwa mũveanĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko kana devolution. Onesimus Muia asakũwa kũthũkũma mũveanĩ wa maũndũ ma kĩnandũ, Doctor Daniel Yumbya aisakũwa mũveanĩ wa ũiiti, Nathaniel Nganga nĩwatangaswa ta minista mũveanĩ wa malelũ na ũkui. Philip Kilonzo nake aisakũwa kũthũkũma mũveanĩ wa maũndũ ma itheka. Joel Nzomo nĩwatangaswa ta minista wa ũĩmi. Mũtanu Raphael ailika mũveanĩ wa kĩw'ũ. Joel Mwikali ailika mũveanĩ wa kĩsomo, vala nake Sharon Mutua watangaswa ta minista wa maũndũ ma ũtandĩthya, nake Onesimus Mwasya asakũwa kũthũkũma mũveanĩ wa maũndũ ma mĩvai. Komiti ĩsu twaseũvya nĩ ya lands, ya pending bills, motor vehicle transport, human resource, ICT, na ve ingĩ tũkwendeea kũform, nũndũ twasisya kaunti ya Masaku twĩ na thĩna mũnene nthĩnĩ wa revenue collection. Na ti revenue collection yĩ yoka, ona ICT system sitũ syĩ na thĩna. Mangalĩ sitũ wasisya mbingĩ, imwe ina mpaka number plates. Tienda kwĩka audit, ngalĩ yonthe yathooa nĩ serikali ya Masaku yĩatĩĩwe kuma vala yaĩviwe na number plate yayo na vala yĩ. Ii nĩ malĩ ya mwene nthĩ. Also, twasisya ũvoo wa kũandĩka athũkũmi. Ve report yumie, twewa Machakos County, twĩna over 60% bill ĩla twĩvaa athũkũmi. Mwasisya, twĩna 100%, twatiala na tũvesa tũnini twa expenditure. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Also, tũkwatie report kuma kwa Ministry of Public Service na task force itũ, tũsisye twone vala tũtonya ũtetheanĩsya. Wavinya ĩngĩ nĩwakũlya andũ ma Masaku kwĩtha na ũmĩĩsyo maivanga ũndũ mekũmathũkũma. Aiweta kana kũla kũtanakwata maminista maikethe na thĩna nũndũ nũkwĩtha aimanenga ma chief minister ma kaunti nĩ kenda kũĩkĩĩthya kĩla sub county ya Masaku nĩyĩthĩwa ĩna mũndũ silikalĩnĩ. I shall be forwarding the chief officers as soon as I get the names of the successful person from Machakos County Public Service Board. I call upon the Honorable Speaker and honorable members of the County Assembly to fasten the vetting process in order to enable the nominated county executive members take up their position and assist me and my deputy governor in serving the county of Machakos. Kavinda kau nĩwaweta kana maũndũ ma nzaa ta maendee kwĩthwa me mũisyo isionĩ imwe kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, aiweta ta ũendee na ũkwata mĩsaada kuma kũla kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o, na nĩmeĩthĩwa maimĩtheesya kũla kwĩ ene nthĩ nũndũ maikwenda mũndũ o na ũmwe wa Masakũ ayũawa nĩ nzaa. Nĩtambĩĩsye ũkwata lĩu kuma kwa kwĩ wathamini, na no tweteele lĩu kuma kwĩ national government, nũndũ nithyĩ tĩnaĩ tĩnaumw'a nthĩnĩ wa program ya andũ ala membĩthaw'a na nzaa kana kwoo kũla kũmũ, na nĩtũnatũngiwe. Kwoou tweteele lĩu ũsu ũke, na ũla wĩ vava naw'o nĩtũkwambĩĩsya kũ distribute. Na nĩenda o warn, neew'a vandũ andũ mekwasya mendoni sabotage distribution ya lĩu. Ndwĩsĩ Wavinya na ndwĩsĩ DG. Ti ũkomosa vala mũĩ. Tata, wa katano nĩtũnengane mbeũ ya andũ 1,500 kĩla ward. Mbeũ ĩsu twanengane, nĩtwĩsĩ mbua nĩ nguvĩ, na tĩtata kũsisya mbeũ ĩla tĩtonya ũnengane. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana nzama ya mbunge ya ũandĩkani kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũthũima atongoi ala malolotilwe nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ala maumĩla mbee wa nzama ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na Musalia Mudavadi ũla ũkũũngamĩa maminista ala angĩ, Justin Muturi mwanyanĩ wa mũnene wa mĩao, Aden Duale minista wa ũseseĩ, Doctor Alfred Mutua mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza, na Alice Waome minista wa kĩw'ũ, ũtheu na ũnyithya wa mĩũnda. Benjamin Mwaka nĩwaatĩanĩa na ĩseso yĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na wolotetwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, eĩ wa kana kwĩ ũmũnthĩ kũvika mbee wa kĩthimi kya nzama ĩĩ mwanya ya mbunge ya kwĩka ũthũimi. I, Alfred Nganga Mutua, do hereby swear to testify on all matters in question and to tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Ũthũkũmi wake ta ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wa term ilĩ na ivathũkany'o syake na ũtongoi wa ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya nĩ ila ayumbe mũlengonĩ wa Azimio mailikilye ĩsesonĩ yĩĩ mayenda kũmanya ũĩkĩĩku wake wa kũthũkũma nthĩ ate na maweku kana kũkoma kĩvalũanĩ. The office for which is being nominated requires one person who is able to particularly know exactly where they put their signature, especially because we are going to be dealing with international treaties. During the campaigns, the last campaigns of 2022, the nominee signed into the agreement of Azimio la Umoja One Kenya Alliance, and later on went publicly to say that even after signing, he did not know exactly what he was signing. I don't want to go back to the games and the tricks that were played during the Azimio times when we joined, because even the Wiper leader, His Excellency Kalonzo Musyoka, said he signed what he did not know. And it's not that we signed what we did not know. Point of order, Chair. We had not seen. Point of order, Chair. Yes. Chair, I would like to ask the nominee to kindly restrict himself to the questions and not to address matters that have not been brought, because the party leader of Wiper is not a nominee and is not one of the people that is being vetted. I want to be convinced and convince this committee. Are you really suitable for this position with the history I've given for Machakos, with a debt which has been calculated by the Auditor General of 2.8 billion shillings unpaid? Ve makũlyo angĩ makũlw'a ma vaa na vaa na vaa, ma kũtata kũmbumya, kũnginyĩa kĩsando, kana kũngũnĩa nthĩ kĩsũva na kyaũ kĩngĩ. Na nĩkwasya nĩ sawa, nathũkũmie myaka 10 ta ngavana wa Masakũ, nĩnĩthũkũmĩte myaka mingĩ silikalĩnĩ, nĩnĩsĩ silikalĩ ĩthũkũmawa ata. Wĩa ũũ nĩ mũseo mũno, wĩa ũũ nĩ mũnene mũno, nũndũ wĩa ũũ ũkethaa nĩtonya kũneena na maministers ala angĩ, tũkaneena ũvoo wa mĩvango ya maendeeo ya Ũkamba, nĩ mĩvango ya kũthi mũingo, kũmanthĩa andũ maitũ scholarships, kũmanthĩa syana sitũ mawĩa, kũmantha mbesa, andũ moke maie mbesa Ũkamba witũ mbee, tĩkĩe kyendi, syĩndũ syumĩle nesa, syonekane. Kwoou nĩ ovisi mũnene, ũketha wĩnewa ndaĩa, ndithũkũma na ma president ma nthĩ ila ingĩ, marais ma nthĩ ingĩ, ngamaetaa Ũkamba makathiũũka, tũkaete mbesa Ũkamba, maisha makaendeea nesa. Katĩ wa maũndũ muutĩa ala mamweteele ethĩwa nũkũvikĩa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge, nĩ kũĩkĩĩthĩsya mũuo wa kĩlĩko athũkũmi aingĩ ala me nthĩnĩ wa nthĩ sya Ũarabunĩ, ala mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ aingĩ maendee kũnyamaa, o na kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ me mawĩanĩ nthĩ isu, vamwe na kũlũngalw'a kwa ũnengani wa visa sya kĩwĩa na ndambũka. Mũtũa nĩwavoya ayumbe mamũvĩtũkĩthye, aiwete na mũĩkĩĩo nũkũthũkũma kwa waĩlu. I'm going to work with the Ministry of Interior. I'm going to work closely with the Saudi Arabian embassy and the government, so that we can even allow our DCI to go to Saudi Arabia with me and investigate each and every death that has occurred. Angĩ ala ũmũnthĩ mavikie mbee wa kamitii ĩĩ yĩ mwanya nĩ vamwe na ũla ũlotetwe kũtw'ĩka minista mũnene, Musalia Mudavadi. It's a question of being honest, being truthful, getting the right information to make decisions, so that we can restore, Mr. Chairman, let us restore trust in government. Ũla ũnaĩ spika na wolotete kũtw'ĩka mũnene wa mĩao, Justin Muturi, mũyumbe wa Kandara, Mwandu Alice Wahome, ũla wolotetwe kũtw'ĩka minista mũveani wa kĩw'ũ, na ĩndĩ Aden Bare Duale, mũyumbe wa oyu wa Garissa Township, na ũla ũlotetwe kũtw'ĩka minista mũveani wa ita na mũuo wa nthĩ. Onthe mayathana kũĩkĩĩthya haki sya mwene nthĩ nĩsyalũmĩlĩĩlw'a na syeekĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. We need to have a fair distribution of the Kenya Defence Forces, even for security purpose. If I am approved, I'm going to miss Parliament, Speaker, just like General Nkaissery. Ũnĩ ũkethĩwa mũthenya wa maminista angĩ atano. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwamenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ, meyũmbany'e kũtetea mwene nthĩ vala watũla mũtĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, aimweta ta ũnatũmĩie kaunti ĩno, kana ta ũnatumie kaunti ĩno ĩtiwa thĩnanĩ wa kwĩthĩwa ĩteũkwata ũtethyo kwa, kana ũtethyo wa lĩu, vala wakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũlilikana kaunti ĩno ya Masakũ nthĩnĩ wa mũvango wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu wa ũtethyo, na mũno masukulunĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko vala seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu amenda atongoi namo kwĩthĩwa meyumĩtye nesa kũthũkũma mwene nthĩ, vala woneka aiweta kana ũla ĩtwĩe ngavana wa kaunti ya Masakũ no kwĩthĩwa othotheie maũndũ amwe ala matumĩte kaunti ya Masakũ ĩvikĩa na ũvalũka, na mũno mũno maũndũ makonetye mũnyao na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na maji, na tunastahili kuwa kwenye eneo hizo hivyo, ndio tupate maji, tupate chakula na tupate misaada ile ingine ambayo inaambatana na hizo. Si maombi yangu tukae tukipewa molio, ni maombi yetu Mungu atupe mvua ya kutosha, tulime, tupate chakula cha kutosha. Tũinamwĩie mũsakũe Machakos Girls? Na mũnasakũa Machakos Girls? Nĩmwonete matunda? Tũina ndawa sivitalĩ nengĩ tũnatwaa tũte nasyo. Malelũ maendee na ũtemwa na ndovoi na masilangai maendee na ũvukũa. And we'll do more than that. Before 2 years are over, you will see the difference of the leadership of a woman and a man. And I'm not saying that women are not leaders. They are leaders. Nzaendee na ũthĩny'a ene nthĩ ingĩ, Mwandu Agnes Kavindu nĩwaweta kana silikalĩ no nginya nayo yose matambya na kũthĩnĩkĩa mũno isio sya kaunti ya Masakũ vamwe na ĩlembeta ya Ũkamba ila syĩ nthĩnĩ na ũvinyĩka, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala me masukulu mena lĩu matonya ũya ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ ala mena ũkwati mũnini. Nĩnĩsĩ kwĩ na nzaa. Na nĩasya nĩmũũseng'a kũla kũngĩ kũitwawa malĩu, kũu kwitũ kũte lĩu. Na nataka kusema sababu kubwa ya sisi kuwa na njaa na hatupati chakula ile inastahili kuletwa huku ni kwa sababu former governor Mutua alitutoa kwenye ASAL areas na akasema Machakos kuna maji ya kutosha na hatuna shida ya maji, na kwa hivyo huku kwetu hakuna ukame, which I'm really fighting for. I've taken a statement to the Senate and I'm fighting for us to be taken back to the ALSO areas. Vaa nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana ndanolwa nĩ kaũntĩ ĩno ya Masakũ na isio ingĩ ila sya Ũkamba syĩendee na ũkwatwa nĩ nzaa. Lakini ta twĩ andũ ma Kenya, tũiona haki ya ũkwata ila andũ angĩ meũkwata. Nĩkũnĩwa simũ kuma vakuvĩ all the schools. Children are, most of them are not going to school because of hunger. Because at home there is no food, and when they go to school they cannot study because there is no food. Aiweta kana we ndakavikĩa na ũthyũmũa na kũĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Masakũ nĩyathũkũmwa nesa na maũndũ onthe kwĩthĩwa me maĩlu kwĩ mwene nthĩ. And so I'm requesting his president, William Samoei Ruto, when he's considering other areas which are ASAL areas, to consider Machakos County, Kitui and Makueni, because we are part of this nation and we need to be helped like any other person. Ĩngĩ nĩwamenda atongoi onthe kaũntĩnĩ ya Masakũ namo kũkwata mbau mwene nthĩ, na mũno mũno maũndũ makonetye makoani ma itheka. Aimwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũleesa ũsisya ĩtina ĩũlũ wa maũndũ makonetye itheka ala maendee na kũmbĩla ene nthĩ ingĩ. Ve itheka sitũ syĩmbĩthĩtwe na thĩna, na oyu mĩtũkĩ nĩnaĩ na andũ ma Dramville Farmers. Matukũ 13, matukũ 11 nĩtwakomanĩte Kamũlu. Kĩtheka kĩu nĩnateteie kyauma kya kwa liquidator, na liquidation ya appraisiwa, na twatũngĩwa kĩtheka. Lakini liquidator ona aĩtwe nĩaume kĩthekanĩ, bado anasembie kotini akasikate. I don't know how he is doing that because he has no power, he has no authority, but we are going to face the court. We are going to fight for our people until they get their property. Na kĩu nĩkyo kĩmwe nĩendee na kũkitĩa mũno na kũtetea mũno, na nĩngũkũlya ithyonthe ta Akamba tũkwatane. Nĩmwene vaya Ilovi na ngalĩko ya Kiambu tũsukumiwa mũno. Ilovi no yĩnalika, ngalĩko ya Kiambu no ĩnalika Masakũ, na ĩtũveniwe itheka mbingĩ. Na kwoou nenda tũkwatane, tũneene na wasya ũmwe, tũtetee itheka sitũ sieke kwoswa. Na nĩenda kũkũlya ngavana wa Masakũ, Wavinya wa Ndeti, na vamwe na deputy waku, na tũikwatana na onthe Amũle, na Fabian va Kangundo, Makau Mavoko, ithyonthe tũũngame tũtetee Masakũ yitũ, nĩ kana tũeke ũpushiwa, nũndũ twakilya nĩtũũpushiwa mbaka twĩsomethya mavikie vaa Athi River. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Koti wa Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩwambĩĩa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na kũnyuvwa kwa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, yĩla ĩthakĩtw'e nĩ ũla ũnokitĩaa mwanya ũũ ũnyuvaninĩ mũvĩtu Patrick Musimba. Ngavana Mutula na Musimba nĩmavika kĩkalonĩ kĩĩ kĩla kyatongoew'a nĩ mũsili wa makoani kotinĩ ũsu JN Onyiego. Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Myakonĩ ya koti wa Makueni mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya saa 8 sya mũthenya, ĩkoani ĩla ĩnathakĩtw'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa Makueni Patrick Mweo Musimba akĩleana na mosũngĩo ma ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũngavana wa vaa Makueni nĩyeethukĩĩw'a. Mũsili mũnene wa makoani ma koti wa ĩũlũ, Justice Onyiego, akĩsomea ĩkoani yĩĩ vamwe na kũelesya mĩsingi kauta ĩla ĩkũtũmĩka nthĩnĩ wa kũamũa mũthya wa ĩkoani yĩĩ. Mention of some of them who are taken to the presidential election petition. We need to know when they are back. Ngalĩkonĩ ya Mũsimba, kwĩsĩla mawokili make nĩmookĩlya ngove ĩũlũ wa masini ila syatũmĩkaa nĩ nzama ya IEBC kũkũnĩthya kula na ila syakwamĩte nthĩnĩ wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, na vala nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka yalasimĩkie kũtũmĩa nzĩa ya ũkũnĩthya kula na ĩla kwa Kĩsũngũ yĩsĩkanĩe ta manual. Vaa makĩenda ũtheu ĩũlũ wa kula ila syakũnĩtwe kwĩsĩla mĩtambo ya kĩsitima ya IEBC na ila syakũniwe kwĩsĩla nzĩa ya moko, ĩndĩ koti yaelesya kana ũsu ti wĩa wayo na ngalĩko ya Mũsimba nĩyaĩlĩte kũete ũkũsĩ mwĩanĩu wa ituo ila mekwona syaĩ na mathĩna nthĩnĩ wa ũkũni na ũtali wa kura. Mũsili wa makoani Justice Onyiego o ĩngĩ nĩwaweta mĩsingi kauta ĩla yĩũmanenga mwolooto wa kwĩka ũtwi ĩũlũ wa ĩkoani yĩĩ. Kya mbee, nĩ kana kũkwama kwa kũtũmĩa masini kana mĩtambo ya kĩsitima ya IEBC nĩkwothotheeie namba nini ya ala meyumĩlisye kũkũna kula. Na ĩndĩ kya kelĩ nĩ kana kũtũmĩka kwa masyĩtwa ala maĩ nthĩnĩ wa register ya IEBC kana wendeew'a manual register kũkũna kula maĩ na maweeku. Na ĩndĩ kya mũthya vyũ, ketha ve namba kana ĩsavu ĩteũlikana katĩ wa kula ila syakwatĩkanie nĩ ala metasya kĩvĩla kya ũngavana. What is this response? And at that point, we have the evidence. Aa elĩ, Mũsimba na Ngavana Mutula, nĩmevikĩte nthĩnĩ wa ĩseso ya ũmũnthĩ ũũ ya koti mena County Returning Officer wa IEBC vaa Makueni, Morris Raria, Mũsimba atiĩtwe na kula mbee wa 100,000, ena kula 63,352. Ngavana Mutula aĩ na ũtalo wa kura 214,088. Ĩkoani yĩĩ yĩkwatiwe kũthela matukũ 9 ma mwei wa katatũ mwaka ũsu twathi wa 2023. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, kuma vaa kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Caleb Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, nĩwaweta kana vai vata ene nthĩ makaendeea ũkũlya mwanya wake silikalĩnĩ ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwoloota maminista kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o, vala kwa oyu me kĩkangĩonĩ kya kũthyũngũlũlwa nĩ ambunge. Muthama nĩwaweta kana we nĩ mwĩanĩe nĩ kana kwĩanĩwa kwake mwanyanĩ wa kwĩthĩwa e mwene kĩvĩla wa kyama kĩla kĩtongoetye vaa Kenya ti ũndũ mũnini wa mbaĩ ya Mũkamba na yaĩle ũwosa ta ũndũ wa kũtanĩa. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Mũsumbĩ William Ruto aminĩte na kũweta na kwoloota ala mekwĩthĩwa makwatĩĩe ta maminista nthĩnĩ wa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, namo ala mavikĩte kwoloota namo mayambĩĩa ũthũngũlũlwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nake mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA nĩwaweta kana vai vata wa kũendeea na ũkũlany'a makũlyo kũkonany'a na mwanya wake silikalĩnĩ, kwĩthĩwa nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kĩla kĩtongoetye silikalĩ, na e ũmwe katĩ wa andũ ala maĩle kwĩkwatw'a mũno na nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Nchi hii Mungu anaipenda sana. Na wale wanaomba, nataka mkae ndani ya maombi, muombe sana Mungu atupeleke mbele, tuende mbele. Kuna watu wanasema, "Oh, tunaona serikali inaundwa, Muthama hayuko." I see some faces of Chinese here. If you ask them, the most popular person in China is not the president, is not the minister. It is the chairman of the governing party in China. And here you are speaking not the chairman of UDA. Muthama ekatha ene nthĩ ma Kenya na ala nĩ akũni ma kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũũ wa 2022, aiweta kana nĩmaneyumĩlya na kũamũa kwosa mwolooto mweũ na kũsakũa atongoi aĩlu na mũno nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Sisi tulipigia Ruto kura upande huu. Na hata kwenu tulipata kidogo. Sio kama tulichukiwa sana. Tulipata ya Ruto kidogo. Na huku baba alinyakua vizuri. Lakini kuchanganya hapa na hapa, hapa na hapa, kitu mlifanya mzuri. Hii na tunatoa shukurani sana kwa Mungu. Ni kuambia baba, tumemalizana nawe kwa sanduku ya kura. Kama hazitoshi, kwenda uliza Chebukati zilienda wapi. Na yeye Chebukati akasema, "Mimi nilihesabu vile zilikuja." Kama kuna mtu anataka aende kotini akaulize ziko wapi. Watu wakaenda kwa Koome, ikawa vile imekuwa. Kenya sasa ni nchi moja, tumeungana na tunaangalia. Kwĩthwa wĩ ũsakũani ũtanakũsĩĩwa ithokoo na ngusanĩsyo mbingĩ, yu emenda atongoi vamwe na ene nthĩ kwosa ta ngelekany'o nzeo vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na kwĩthĩwa atongoi maatĩĩa matambya aya na kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo sya kĩmbaĩ inakũsĩĩwa vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Nikaona hii mlima hii hatuwezi kupanda. Kaambia baba, hapa hii mlima hii haipandiki hata tukijaribu namna gani. Wakenya wameamua namna ingine. Kwa hivyo sasa kitu nawashukuru, for the ever first time in the Republic of Kenya, tumepiga kura na hakuna damu ilimwagika. And that's the way we want to go. Hiyo ndio barabara tunataka tutembee. Yu emenda atongoi namo kũtũmĩa ĩvuso yoo kwĩthĩwa me asakũe kũkwatany'a ene nthĩ onthe vaa Kenya, na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ namo nĩmeanĩwa nĩ kwĩthĩwa manavikie na ũkũna kura na kũsakũa atongoi. Na nikasema Kenya, baada ya kura hawa shemeji zetu kupiga kuonyesha safari hii kutire mũndũ witũ, hakuna mtu wetu. Safari hii walisema ni chaguo la Mwenyezi Mungu, tuunganishe taifa letu. A way and the beginning of uniting this country. Yes. Na mimi ninasema kila pahali ninaenda, kama tutaoana, Mkalenjin aoe Mjaluo, Mjaluo aoe Mkikuyu, Mcoast aoe Mumeru, hii shida ya ukabila itaisha. Kwa hivyo, hiyo barabara tukitembea nayo, nchi yetu itaungana na kuwa nchi moja, na hamtaweza kusikia tena mambo ya ukabila. Kwa hivyo, sisi wote tumche Mungu, enda mbele, Kenya ikiwa moja. Kwa hivyo, sasa ninataka mambo ya kuoana iendelee. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maovisa ma mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩmendeka kũvetanga nguu ĩmwe ĩla ĩendee na kũnyamasya ene nthĩ ma kĩsio kya Masalanĩ, wodinĩ ya Kĩkũmbũlyo kya Ĩtheo, kaũntĩ ya Makueni, na ĩla kwa oyu ĩkũwetwa ta yũwaĩte ene nthĩ elĩ ma kĩsio kĩĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe kĩvĩtu. Mũndũ wa mĩtũkĩ kũawa nĩ nguu ĩĩ ewetwa ta ũnavithũkĩiwe kwa thanthatũ mũvĩtu, na vala ene nthĩ meweta ta ĩmanyamaĩtye kwa ĩlungu ya myaka 3, o tondũ mwandĩki witũ Kennedy Mũlinge ũkũelesya. Nĩ mũsyĩ kwa mũtumĩa Paul Mũnyaka Mũnya, ũla ũtũanĩe na ũsĩ wa Athi kĩsionĩ kya Masalani, Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Ĩtu ya kyeva yĩendeea kwĩkũmbĩla mũtumĩa Paul na andũ ma mũsyĩ wake ĩtina wa kwasya mũmanyĩw'a woo ũla ũnaĩ kĩlasi kya form 4 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Masalani kwa ĩsyĩtwa Paul Kĩsolo, na ũla ũneteele kwĩka mũtiani wa KCSE kwa mavũthũkĩa ma nguu wa thanthatũ mũvĩtu, vala ũnatiwe nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kibwezi. Huyu mjukuu wangu alienda kuchota maji kama vile tu walikuwa wakiendelea, wakichota maji, na hapo ndio alipambana na hiyo kiboko, na akaumizwa na hiyo kiboko mpaka akapelekwa hospitali. Nilikutania naye hospitali, nikakuta ameaga. Kĩko kĩĩ kĩkĩtĩka mũthenya ũmwe ĩtina wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Masalani kũthika mũmanyĩw'a ũngĩ wa katano ũsu, na ũla wowaĩtwe nĩ nguu o ĩsu wa kyumwa wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa 10. Kwĩkinyĩa kwa syĩko ii sya mavithũkĩa ma nguu nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe kĩvĩtũku itie ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kyeva. Mũtumĩa Paul aitiwa na wasyo mũnene wa mwĩsũkũũe Paul Kĩsolo, nake mwalimũ wake Milka Mũsyoki aitiwa na ĩvinda yũmũ kwĩtĩkĩla kwasya mũmanyĩw'a wake na kũelesya amanyĩw'a enzake kĩla kĩnakĩtĩkie. Mjukuu wangu namkumbuka sana sababu hii ndio mwaka wa nne. Alikuwa akisomea Nairobi na akaja akaingia form 1 hapa. Akaingia form 1, form 2, form 3, alikuwa form 4. Na tangu aingie hapa, hakuna siku moja nilikombana na huyu mjukuu wangu. Na kile namwambia anafanya. Kile namweleza anafanya. Nimepoteza mjukuu wangu mzuri. Umetunyang'anya mwanafunzi wetu sasa, hata hatujui wanafunzi tutawaambia lini. Mtoto, jamaa alikufa on Sunday, alizikwa on Friday. Watoto hata hawakuenda kwa mazishi, walikataa. Lakini sasa tunaenda Monday tuambie eti kuna kijana sasa ameuliwa. Wanapiga simu, "Mwalimu, tunasikia kuna," kila mtoto kwa simu ya mamake, ya babake, "Mwalimu, tunasikia Kisolo amekufa." Anaitwa Paul Kisolo, "Kisolo amekufa. Imekuwaje?" Ĩũlũ wa kĩĩ, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maitiwe na wia wa kũvika ũsĩnĩ ũũ ta tene nĩ kana kũendeesya maũndũ ma kũng'ithya malĩu mĩũndanĩ na kũtava kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Kwoou maitũla mũtĩ maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ma KWS kwa kũema kwosa matambya ma kũaa kana kũvetanga nguũ ĩĩ ona ĩtina wamo kũkwata livoti. Ile watu wako hapa karibu wote, hakuna mtu yuko nini kwa starehe. Akiwa anaenda kuchota maji, anaenda anapeleka nini ng'ombe kwa nini kwa maji, ako na shida. Kwa sababu hiyo kiboko kinaweza kutoka kwa mto kabla hujaingia huko. Mkakutania huko nini kwa nchi kavu. Sasa kuingia kwa nchi kavu, mtapambana, pengine Mungu wako akusaidie. Vala maenda maovisa aa kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmeta na kumana na kĩtai kĩĩ kya nguũ, MCA wa wodi ya Kĩkumbũlyo Ĩtheo Jessica Lunda wanengana mĩthenya ĩtatũ kwa maovisa aa kũvetanga nguũ ĩ kĩsionĩ kĩĩ, ũvathũkanu na ũu aiweta ta ũkũtongoesya ene nthĩ kũmyũa. Kuna askari wameonekana wakirandaranda, wanakuja masaa 2 wanarudi, na watu wetu wanaumia. Hapa ndio tunachota maji, hapa ndio tunapeleka mifugo zetu zinywe maji, hapa ndio tunafanyia kazi yetu ya shamba, hapo ndio tunawasha mashini zetu za kutupa maji huku juu ili tupate pesa ya kuendeleza mafamilia zetu, si ni kweli? So kuanzia leo sisi tutadeal na huo mnyama. Wacha hata huyo, hata wale wengine hawana hatia, tutamalizana na wao kama serikali itatoa hao wanyama. Vala kĩĩ kĩ kĩko kya kelĩ kwa mũsyĩ wa mũtumĩa Paul Munyaka, ĩtina wa mwĩsũkũũe wake ũngĩ kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a ĩvu nĩ nguũ mwaka mũvĩtu, vala oyu wĩkĩtwe mĩvaivo ĩvunĩ yake na ũtaaĩsa kũĩva ona ndululu. Na ve mũmanyĩw'a ũnathikiwe Wakatano nake ate mwĩva ona silingi, na ve ũũ ũkwĩkwatw'a kũthikwa kyumwanĩ kĩĩ mũsyĩ wake ũtanengetwe ndululu. Mũvĩa wa KWS ũendeka kwĩkasa na kũtũngĩa ene nthĩ ma mĩsyĩ ĩĩ na ĩngĩ ta ĩĩ wasyo ũla makwatĩte. Kuna mjukuu wangu mkubwa wa huyo alipambana na kiboko hapo nini, hapo mtoni akiwa nini, anachota maji vile vile. Ikamuumiza sana zaidi. Mpaka tukampeleka nini, Makindu, kwanza tukampeleka nini, Amref, tukamtoa Amref, tukampeleka Makindu, akatoka Makindu mpaka Kenyatta Nairobi. Ndio alikuwa nini anatibiwa huko. Na toka mwaka hiyo hata wa sasa hakuna chochote nini tulikuwa tunapata, na hiyo kitu yote tulikuwa nini, tulikuwa tukilalamikia kwa nini kwa mfuko wetu. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Masalani, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ twĩkwatye kana kĩĩo kyu kya ekali ma Masalani, Kĩkumbũlyo kya Ĩtheo, kaunti ya Makueni, kĩw'ĩkaa na maivetangĩwa nguũ ĩsu yĩthĩĩtwe ĩimanyamasya ĩla meũweta ta yĩthĩĩtwe kĩsionĩ kyu kwa ilungu ya myaka 3, na mbikĩa yu ta yũwaĩte andũ elĩ. Na ĩndĩ kũvikĩa vau, ĩvo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mavangĩta ũmakwata ũnĩ kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtuko, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩoo kya kwaĩla.